sakhangdaba hairiba si kakano haina wahang hanglubi imagi Meira gi convener thoksom sujata gi singjamai thoksom laikai da leba yumda ngarang sakhangdaba khulai paiba singna Nongmei kapsinlambagi thong akan mamongda kandem tawrakli ngasi singjamai thoksom laikai gi oil pump da fam kibo wakni mifom amada convener thoksom sujata na hai paliba lenga asina nakhoi na tawriba crime adugi kaidonungda ngaklo oibiroi FIR ama sankiba haiba ase lengakna ngammi matagum kakpang amanate ngarang satharam liba thong adu laibak thibani haike mang hai asigoma yumlakta Nongmei kapsinlambagi thong asigi mahuta wakhal tana famlaga aningba apamba fongdok nabana hen afaba oigani mikhal gidamak wakhal mapung fadriba naha oriba singbu mafia linkhatpagi mawongda khutta Nongmei faihenduna satha liba thong asi khutakta lepkadabani sujata na makha taraduna ngasi su wahang adumak hangkhigani sakhangdaba hairibasi karino haina SKTV news ta fongdorakhi wakani famadu da saru yakhibi imagi Meira gi media coordinator palumbam raniwalana hai lamdam asigi mama oibi singi mitagi pirang sindhalabadi masa oiriba singi tungi punsi lamhangnagani haina pendaba fongdorakli Masisu hagisne ahandu ki maran karino ba masai ki right amagi bot hada basat pada goli Nongmei na palaga admaina thon ba haiba thon bigano haiba pose kari akai bano ba ngasisu dum hangisne ba sakhangdaba puthokpiyo haiba pose akoi ke dum khola oigani naran kaisu leitraba angang ani duna bai tonga laga admaina kapam ba ngasi huji pau da moi kemta puthokpa ngamdre ba masi sumaina sum tho leraga di hena sarkar da asau base oira kari masi thona control to hobase darkar di haiba pose ngasisu imagi Meira gi side aduga ba imam yaram sigi marakta gi hairi sini mirakta sumaina Nongmei kaman laga dab tawraga thingani haibagi mohutta akoi gi paliba sarkar sina huji oiraiba mi sing do phakat piraga noi gi apama karino hangbiba se moi gi mathauni madugi sakhangdaba haibase athuna khangdokpa haibase moi gi mathauni haibase ngasi su ai siden fortes phamba sida su haijeri Persa mayam ki thamoi do maga sagal lei thong to pri songam ngam da khangau na to ko thabak sida de koi se khang ngam gi pangan mi wang malal eba prithvi da mamar de masakar malagi eba prithvi da mamar de masa leite mapar de masa su leite moi bu karai de kari wat ki de kari de soi ki de na senari ba ahing tum dang gai sa dang gai to ko na thabak mayam mo huntu maga moi gi da mak train na sat laga ngasi moi gi da mak ta pamom tingi ba moi gi da mak ta mairong yari ba ai khoi ron jal laga sa bai ba sa nga na ba huk to roi masi matang di isa singda mama moi na request toge noi du khunlo lo su loi na ge Manipur kan nei thola ga gi da mak no kholai su pai da ba kadi go mam tu khang da ba hai da ba iwai party kan da ba ya de na sali ba mama sing da onjal laga sa ba sa tok pi roi sa ja noi amuk tang ni wakhan mun khal laga thabak tau mama na mit gi pi ta gi ba hai ba to adu masa sing na kadung da mai pa ba roi ba sa masi matang su mai da dai tham ja